Ngwene vyũ kavũũ. Wĩw'a ata? Mwa ndũkĩte kũeka. Suonĩ ĩla nĩsanaa. Suonĩ ĩla nĩsaa ngima na nzũũ kalanga. Tĩekw'a ve mũndũ weew'a mũyo nĩnyie kavũũ. Kwa ndavye o nesa. Nĩkĩ? Ai, nĩkĩ? Ĩĩ, nũndũ ndyaona wĩw'ĩte mũyo ta ũmũnthĩ mwa. Nĩwĩsĩ kyumwa kĩima ũndũ nye nĩũmĩie mwĩĩtu aĩ. Kyumwa kĩmwe? Kyumwa kĩima. Ũteka ata? Ndeũya, ndeũnewa lĩu ũla wambumisye kwitũ. Ai. Lĩu mwa ũsu na ngwona ndukanĩ kwa kĩvangũli, almost kĩla mũthenya. Ai, lĩu mwa. Nĩngũua, umana na ũtumanu ũkĩlya ĩrio. Okay, nyie ndiũkũelewa. Kavũũ kwa thambalala. Wĩthĩawa na ũtumanu mwingĩ mũno. Ndiĩsĩ we, ndisakũa vulendi na kũsakũie kĩ? Aĩ, no nyie waku wa vakuvĩ. Yesu! Kwamba ũnenga lomoni ũũ. Nye kwakya kuma kwakya kũinookĩla, ndinookĩla wona ndeonda ũka kũ kwaku. Aha. Nyie nĩteta ngasi nĩmanya kana ĩngũya ũmũnthĩ. Nĩ kũvũna wĩvũnie kana nĩ lĩu ũtenda? Wona kuma twakũnie kula. Aha. Ekomaa kĩvĩlanĩ. Chebukati kana ũũ? Ai ũũ. Evaya nĩmenayĩw'a. Nũũ ũsu? Nĩthĩa syana. Oh. Jesus is Lord. Ekomaa va? Ekomaa kĩvĩlanĩ, imagine. Kwa ĩvinda yĩana ata? Kyumwa kĩima. Na ndũĩte? Ndananenga lĩu. Aha. Na yu nĩwambumisye kwitũ. Kwani kwenyu no kwaĩ lĩu? Kwitũ kwaĩ ngima, kwaĩ isyo, kwaĩ kĩla kĩndũ. Na yu nĩ kyaũ kĩũthatĩtye? Ĩndĩ lĩu ũsu wake nĩwambumisye kwitũ. Kwoou ndũĩlaa. Kyumwa kĩima ndananenga. Funke! Funke! Aha. Nyie ndeka ũmũnthĩ vavĩtũkiw'e kana ndatangasa ũmũnthĩ nyie nĩtwa Thomas. Ũkamwĩa ata? Matangaasa. Tangaasa, nũndũ kũu koo kwĩna thano wa lĩu ũngĩ. Wa? Pole sana. Ko nũndũ nũkwĩsaa kwaku? Nyie kwakwa maũndũ menywe. Tia, wĩfanya mwana ndĩsĩ ndũkwĩsa. Kawaida, kwakya saa 7 na wĩoo, ta ndawa. Tia, wĩsĩ ndũnaya, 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 ũitongenga. Inya kĩteng'e ndetĩkĩla ũmbata. No wĩsĩ mũkakete kana ũmbĩkĩa tũvemba ĩ. Sawa, wenda nenda kũpa shume ũla neew'a makita, kĩtaeka, kĩtaeka, kĩtaeka. Kaeka nĩ uwe, kaeka nĩ. Kwani ko wĩna ũvau? Imagine kamũndũ kakĩta lĩu. Oh. Ngethesya syana. Ona sio sukulu ĩ. Ithyĩ twambĩte ũthi ũkoma. Kũmai nesa mwa. This man.